أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ХӀурматиял диналъул вацал, хириял бусурбаби! НафигӀ абулев ГӀумар асхӀабасул вас ГӀабдуллагьил вукӀана хъулухъчи. Нугъуцин гъосул лагъ вукӀаравха хадув ислам босараб мехалъ тархъанги гьавун, цинги гъосие хъулухъалъе чӀарав чи вукӀана гьав, ГӀумар асхӀабасул вас ГӀабдуллагьил вукӀарав хъулухъчи ккола гьав. Ас бицунеб буго, цо къоялъ дунги ГӀабдуллагьги къватӀир рахъана сапаралъ. Цадахъ гьалмагълъиги букӀана. Цо бакӀалда хӀухь базе чӀараб мехалъ, цебе кванил суфратги тӀобитӀун кваназехъин ругеб мехалъ, аскӀосан ана цо гӀиял вехь. Гьеб мехалъ гьав ГӀабдуллагьица абуна гъов гӀиял вехьасда: «АскӀове чӀа, тӀаде вачӀа кваназе, нижгун цадахъ кваназейила», – абун. Гьеб мехалъ гъов вехьас абунила жинца кӀал ккун бугин. ГӀажаиблъи гьабунила ГӀабдуллагьица. فقال له عبد الله: في مثل هذا اليوم الشديد, гьадинаб бухӀиги кутакаб къоялъ дуца кӀал ккун бугеб? Гьаб гӀалахалда, гьаб салул гӀалахалда гӀиязе рехьлъиги гьабун вугеб хӀалалъ, дуца кӀалищ ккун бугеб абун гӀажаиблъи гьабунила гъос. Вехьасги абунила, жинца кӀал ккун буго, цебехун араб гӀумруялъул гьабичӀого хутӀараб жо хадуб гъезабизейила абун. Гьанже абулеб буго ас ГӀабдуллагьица гьав вехьасда: «Цинги мун гӀиял вехь вугила, нижее щайила цо жо бичулареб гӀиязул? Гьеб бичизеги бичун, нижеца духъе гӀарацги кьела, нижецаго хъвезеги хъвела, жеги-жоги цинги кӀал биччазе дуе гьанги кьела», – абун. Гьеб мехалъ гъов вехьас абулеб буго: «Гьалъул хазяин дун гуро, дун вуго гӀицӀго вехь, цинги дица гьаб бичизе бегьуларин», – абун. Гьеб мехалъ ГӀабдуллагьица абулеб буго гъосда, радияллагьу гӀангьу: «Дуца абизе бегьулагури хазяинасда, цинги хъумуралъ кванан тана, цинги чӀвана», – абун. Гьас абулел рагӀабазул кӀудияб кӀварги гьабичӀила гъос гъов вехьас, гъов анила цевехун вилълъун, гъос эхеде битӀун килищгин абулеб букӀанила: «فأين الله؟ Аллагьасда щиб гьабилеб?» – абун. «Аллагь кив вугев, Аллагьасда щиб гьабулеб?» – абун. Гъос гъо рагӀаби абураб мехалъ, цинги ГӀабдуллагьица чанго нухалъ тӀад-тӀадвуссун такрар гьабунила: «فأين الله؟ فأين الله؟ Аллагь кивха вугев, Аллагьасда кин бихьулареб, кин бихьичӀого хутӀилеб?» – абун, гъосул рагӀаби рекӀее гӀун, цӀакъ асар щун гъо рагӀаби абулеб букӀана гъос. Хадув тӀадвуссун сапаралдаса рокъове щвараб мехалъ, Мадиналде щведал, доб гӀи лъил букӀараб, дов вехьги щивалиги цӀехун лъазеги гьабун, гьадаб кинабго гӀиги босанила гъов гӀиязул бетӀергьанасухъа. Дов гӀиял вехь лагълъун вукӀарав чи довги тархъан гьавунила, доб кинабго гӀиги гъосие кьунила вехьасе. Диналъул вацал, гьаб мисал бачиналъул мурад буго гьадинаб. Нужеца хал гьабе лъикӀ, нилъеца хал гьабе. Вехьас цӀунун бугеб аманат. ГӀиял вехьас. Гьеб аманаталъул хӀакъалъулъ бицине бокьун буго жакъад. Нилъер заманалъул цӀакъ унтараб суал буго аманат тӀубангутӀи. Цинги аманат щиб жо кколеб? Гьеб жо ккола القيام بالواجبات, жинда тӀадаб жал тӀуразе лъун вахъун чӀей чи. Квер гӀунтӀараб бакӀалдаса жинда тӀадаб жо щиб батананиги, гьеб жо тӀубазе лъун вахъун чӀей, гьелда абула аманат. ТӀадаб жо гӀемераб букӀуна. ТӀадаб жо киназдаго буго нилъеда. ТӀоцебесеб иргаялда буго диналъулъ тӀадаб жо. Цинги хадуб сундул ишалъул чи жив ватананиги, рокъов букӀуна, рукъалъул букӀуна тӀадаб жо. Жив хӀалтӀулеб хъулухъалъул ишалъул бакӀалда, гьеб бакӀалда букӀуна тӀадаб жо. Цинги дармилчи ватани, гьеб бакӀалда букӀуна тӀадаб жо. Сундулъго тӀадаб жо букӀуна. ТӀоцебесеб аманат нилъеца тӀубазе кколеб, гьеб ккола нилъехъе аманатлъун кьураб гьаб дин тӀубазе ккей, диналъул вацал. Гьаб лъихъениги кьун гьечӀо. Чанги-чанги нилъесан къуваталги руго, цинги боцӀи-хӀайванги лъихъениги кьун гьечӀо, нилъехъе кьун буго, инсанасухъе. Аллагьас Къуръанда абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين. Нижеца баккизабуна, тӀаде босиларищ абун гьаб дин мугӀрузде, зобалазде, цинги ракьалде, киназго нахъчӀвана, тӀаде босиларо, нижеда кӀоларо гьеб дур аманат тӀобитӀизе абун. Хадуб абулеб буго: «وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا». Амма гьеб тӀаде босана дин аманатлъун инсанас. Инсанас жинцаго жиндаго зулму гьабуна ва инсанасда лъачӀо, инсанасда бичӀчӀичӀо жинца тӀаде босараб гьаб диналъул кӀодолъи. Гьалъул гьеб бичӀчӀичӀо инсанасда абун гьедин абулеб буго Аллагьас Къуръаналда. Хадуб, хириял диналъул вацал, гьеб тӀоцебесеб иргаялда дин. Аманат, жакъа нилъеда гьоркьо къанагӀалъиялъ, дагьлъиялъ, нилъецаго цо пикру гьабе, щиб жо гьабизе ккананиги, унтарав тохтурасухъе инзе кканани, цинги пуланаб рукъалъул хӀалтӀи иш гьабизе кканани, пуланаб жо цинги базаралдасан босизе кканани, жакъа тӀоцебе цӀехолеб жо щиб буго? Гьагъав чи божизе бегьулев чи вугищ? Гъоде ккун буго жакъа нилъер иш. Валлагьи, диналъул вацал, щинаб росулъ, жакъа нилъеда гьоркьо, гьаниб жамагӀаталда гьоркьоги вуго гьел врачазул гъалатӀалъ инвалидлъун гӀумруялъ хутӀарав чи. Аманат, щиб гъоб? Тохтурасда тӀадаб жо. Жив агьлу ватичӀони гъолъие гьабуге гъоб тохтурлъи. Гьединго бокьараб ишги. Аманат тӀубачӀолъиялъ гӀемер-гӀемераб жакъа гӀадатияб халкъалъе кӀудияб зарал кколеб буго. Аманат нилъеда ккоге, цинги гьадинго тӀубалеб жойила абун. Гуро, аманат буго нилъер дин. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «لا إيمان لمن لا أمانة له». Иман гьечӀо гьев чиясул, жиндир аманат гьечӀев, жинца аманат тӀубаларев. «ولا دين لمن لا عهد له». Гьединго динги гьечӀо гьев чиясул, жинца кьураб къотӀи тӀубаларев. Нилъер диналъул иман гьечӀолъи гьедигӀанги цӀакъ кӀудияб бакӀалдеги бахизабун абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Иман гьечӀо гьев чиясул аманат гьечӀев. ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, жив халифалъун вугеб мехалъ абураб жо буго, жакъагиха чанги-чанги рукӀунарищха, чанги-чанги гӀадамал руго гӀалимзабазда цереги, гъура нилъер тӀарикъаталъул устарзабазда цереги цӀакъ жал кутакалчалъун хӀалел. Как букӀараб гӀоларо, кӀал букӀараб гӀоларо чиясе. ГӀемер цадахъ тӀубазе кколеб жо гӀемераб букӀуна. ГӀумар асхӀабас абулаанила, радияллагьу гӀангьу: «لا تغرني صلاة امرئ ولا صومه». Чияс балеб какалъги, кколеб кӀалалъги дун гуккиларо. «من شاء صام ومن شاء صلى». Бокьарас какги бала, бокьарас кӀалги кквела, гьеб жо буго гьесдаги Аллагьасдаги гьоркьосеб жо. Хадуб абуна ГӀумарица: «لا دين لمن لا أمانة له». Дин гьечӀо гьев чиясул, жиндир аманат тӀубай гьечӀев. Гьелъ дун гьав чияс как балеб бугин, кӀал кколеб бугин абуралъ дун гуккиларила абун абулаанила ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу. Гьелдаго релълъараб жо буго ГӀали асхӀабасулги, радияллагьу гӀангьу: «لا تنظروا إلى طول ركوع الرجل وسجوده». Нуж балагьуге, нужеца цӀехоге, тӀалаб гьабуге, пуланав чияс рукугӀ халат гьабулеб бугин, пуланав чиясул сужда халатго гьабулеб бугин пуланав чияс. Гьелъул балагьуге нужеца. «فإن ذلك شيء اعتاده فلو تركه استوحش لذلك». Гьеб жо буго чиясул гӀадат билълъараб жо. Кидаго гьабулеб жо цо къоялъ гьабичӀого танани, гъосда гъоб цинги захӀмалъула, гьабичӀого хутӀула букӀуна гъосул, гьеб гьесул иш буго. «ولكن انظروا إلى صدق حديثه وأداء أمانته», абулаан ГӀалица. Кинниги нуж балагье, гъав чиясул бицунеб хабар, бицунеб калам данде кколеб бугищ гьабулеб гӀамалалде. Гъов каламалъулъ витӀарав вугищ балагье нужеца, ва гьединго нуж балагье гъосул аманат тӀобитӀиялде. Жинда тӀад цо жо аманат божилъи гьабураб мехалъ, гъос гъоб кин тӀобитӀулебали балагье нуж. Гьаб ГӀали асхӀабасул, радияллагьу гӀангьу, каламалъе баян кьун гӀалимзабаз абулеб буго, гьаб ГӀали асхӀабасул рагӀабасан мурад гурила, какги цинги кӀалги гьелъие кӀвар кьоларин, гьеб Аллагьасда аскӀоб цӀехолареб жо бугин гурила гьеб, гьелъул гӀаксалда гьеб гӀибадат бугила гьабичӀого тӀубалареб, гьабичӀого гӀолареб. Гьалъул магӀна бугила: «ليست هي العلامة الوحيدة للإيمان». Гьалъул магӀна ккола, гьаб как бай, кӀал кквей, гьеб кколаро цо гӀаламат, цохӀого цо гӀаламат гьав чиясул дин, иман букӀиналъе. Гьеб бакӀалда рукӀунин цоги-цоги жал гӀемерал жалха, жал тӀалаб гьабизе кколел чиясе иман бугин абун къимат кьезе кканани. Гьелда гьоркьосан бищун кӀудияб бакӀазда гьоркьоб буго гьале гьаб аманат тӀобитӀи. Хадуб, нилъеца цебехун гӀемер бицана, диналъул вацал. Гьале гьаб РабигӀул аввалалъги бицана. Цин как байги кӀал кквейги гьелдалъун чи хвасарлъуларо, гьеб нилъер динги кколаро тӀубараб. Гьеб буго диналъул цо бутӀа. Къуръаналда гьедин абулеб буго Аллагьас: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قد أفلح المؤمنون». ТалихӀ батана, хвасарлъана гьел муъминзаби кинал, الذين هم في صلاتهم خاشعون, жал балеб какилъ хушугӀалдаги рукӀунел. والذين عن اللغو معرضون, лагъвиял къваригӀел гьечӀел жалги рехун тарал. Гьездаги батана талихӀ. والذين هم للزكاة فاعلون, гӀорхъоде щвараб мехалъ закатги кьолел. والذين هم لفروجهم حافظون, жодоца жодор гӀавратги хӀарамасан цӀунулел. Хадуги абулев Аллагьас: والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. Жодоца жодохъе ккараб аманат, гьебги тӀубалел, къотӀиги тӀубалел чагӀи, гьездаги батана талихӀ. Нилъеца лъикӀ пикру гьабе Къуръаналъул аяталъул. Цин Аллагьас рехсолеб буго гьал диналъул жал, как бай. Хадуб абулеб буго, цинги, والذين هم عن اللغو معرضون, лагъвиял жаласа руссарал. Нахъеги бицунеб буго закаталъул. Нахъеги абулеб буго гӀаврат цӀунулел. Гьагъадин иргад гьабун Аллагьас хис-хисун, хис-хисун, цин гьанисан, цин добаса босун абулеб буго, нилъеда бичӀчӀун букӀине, диналъул вацал, как бай, кӀал кквей гьелдалъун, гьелда къокълъун чи хвасарлъулареблъи. Ва жакъа нилъеца бицунеб жо, гьеб хвасарлъуларезул цояб, гьеб ккола аманат. Гьеб цадахъ гьечӀегӀан заманалъ, божилъи тӀубалев гьечӀегӀан заманалъ чиясул хвасарлъи букӀунаро. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «أد الأمانة إلى من ائتمنك». Дуца дуда божилъи гьабун тараб мехалъ божилъи тӀубай. Нахъеги добго мисал, диналъул вацал. Тухтурасухъе унев вуго. Чанги-чанги жакъа чан операция гьабураб, гъубаса гӀарац щолеб букӀиналъ. Абизе ккеларищ тухтурас: «Ле, дун гьелъул чи гуро, дида лъаларо», лъазеги лъан, инвалид тезе бегьулев чи, саламатав бусурбанчияс, эбги Дагъистаналда жаниб. Дица нужеда абулищха, щинаб росулъ буго гьаб мисал, щинаб росулъ гӀемер хал гьабураб гъолъул. Гьазул ошибкаялъ, лъангутӀиялъ гӀадамал гӀумруялъ инвалидлъун хутӀарал. «أد الأمانة إلى من ائتمنك». Дуца аманат тӀобитӀе дуда божилъи гьабун тарав чиясухъе. «ولا تخن من خانك», абулеб буго аварагас, дуе хиянат гьабуна цо чияс, дуца данде гьабуге хиянат. Щай? Гьабураб мехалъ, эмагьа дудаги гъосдаги гьоркьоб батӀалъи щиб ккараб? Мунги кканаха гъого чи, хиянат гьабулев чи. Нилъее хиянат абун гъолъул магӀна кколаро, нилъеца данде хиянат гьабизе кколин абураб магӀна. Хадуги, хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьеб аманаталъул кӀвар нилъеда бичӀчӀун букӀинеха, анлъго жо абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, тӀаде босе нужеца, дицаги тӀаде босула нужее алжан кьезе. «اضمنوا لي ستا من أنفسكم أضمن لكم الجنة». Нужеца тӀаде босе, нужеца тӀубазе анлъго жо, дицаги тӀаде босулеб буго, дунги гъоркьичӀарав вуго анлъго жо тӀубазе. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «اصدقوا إذا حدثتم». Нужеца калам бицараб мехалъ, нуж кӀалъараб мехалъ битӀараб бице. Чанги-чанги букӀуна кьогӀаб бакӀ. Но кида къадги гъолъул ахир битӀараб бициналъул цинги хӀурматалъе гӀоло, гъолъул баракаталъ чи витӀун ккола. БитӀараб бице бицунеб мехалъ. «وأوفوا إذا وعدتم», нужеца къотӀи кьуна, къотӀи тӀубазабе яги кьечӀого те. «وأدوا إذا ائتمنتم», нужеда аманат гьабуна, нужеда божилъи гьабуна, гьеб божилъиги тӀубай. «واحفظوا وغضوا أبصاركم», нужеца нужер бералги цӀуне. «وكفوا أيديكم», нужеца нужер квералги цӀуне, абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьеб анлъго жо тӀубай нужеца, гьеб мехалъ дун гъоркьичӀарав вуго, дица тӀаде босулеб буго нужее алжан кьелин дица. Хадуб аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьаб жакъа нилъеца гӀемер бицунебги гьаб заманха, аманат тӀобитӀи, аманат тӀубай къанагӀалъараб заман бачӀинзе букӀин хӀадисалда цебехун бицунха букӀараб. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «سيأتي على الناس سنوات خداعات». Хадуса дир умматалъе рачӀине руго санал, жодоца гӀадамал гуккулел. Кин гъолъул магӀна, саназ кин гӀадамал гуккулел? Гъолъул магӀна буго гьадинаб гьабун гӀалимзабаз. ЦӀад базе бугила гӀемераб. ЦӀад бараб мехалъ кьезе ккола гъолъ, къватӀибе херги бижизе ккола, тӀорщелги кьезе ккола. Амма бараб цӀадалда рекъон бижизе гьечӀила чӀахӀги, бижизе гьечӀила херги, тӀорщелги. Гьеб буго цо магӀналъул гьабулеб. Яги гъолъул хӀадисалъул магӀна гьабулеб буго, рачӀинзе руго санал, цӀад къанагӀат гурони базе гьечӀел. Гьаб кӀиабилеб магӀна хал гьабун, диналъул вацал, дидани кколеб буго гьаб жо нилъер заман бугин абун. Я гӀазу гуро балеб бугеб, Ясги цӀад гуро балеб бугеб. Жеги-жоги хадуги аварагас абулеб, гӀалайгьиссалату вассалам: «يصدق فيها الكاذب». Гьересияв чи ритӀухъ гьавизе вуго, «ويكذب فيها الصادق». ВитӀарав гьереси гьавизе вуго. «ويؤتمن فيها الخائن». Хиянатав чи божаравлъун гьавизе вуго. «ويخون فيها الأمين». Ва гьединго божарав чи хиянатавлъун гьавизе вуго. «وينطق فيها الرويبضة». Гьединго жудулъ гӀакълуги гьечӀел, гӀелмуги гьечӀел гӀадамал лъугьинзе руго гӀадамазул суалал решать гьаризе. Цо лъикӀ пикру гьабе гьаб хӀадисалъул, нилъер заман гьечӀищ гьаб балараб мехалъ? Хадуги, гьаб гьедин бугеблъи бичӀчӀун букӀине цогиги мисал бачунеб буго. Бухарияс бицараб хӀадисалда, аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цӀехараб мехалъ: «متى الساعة؟» Я Бичасул Расул, къиямасеб къо кида чӀезе бугеб? Аварагас абулеб буго: «إذا ضيعت الأمانة فانتظر الساعة». Аманат хвезе тараб мехалъ нуж балагьун чӀа къиямасеб къо чӀеялъухъ. ГӀемер кватӀ чӀего къиямасеб къо чӀезе буго. Гьикъулеб буго аварагасда: «Я Бичасул Расул, وكيف إضاعتها, гьеб аманат хвезаби абураб жо кин букӀунеб, кин гьеб бичӀчӀизе кколеб?» Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «إذا وسد الأمر لغير أهله فانتظر الساعة». Жиндир агьлу гурел чагӀазухъе иш кодобе ккараб мехалъ, гьелеб мехалъ нуж балагьун чӀа къиямасеб къо чӀеялъухъ. Жакъа гьедин гьечӀищ? Чан бакӀалда вугев жив агьлулъун вугев чи хӀалтӀулев? Дие бокьун гьечӀо лъилниги адресалда жо абизе, гӀам гьабун абулеб, я хӀакимзабазул ругищ нилъер бахъун щварал руго гӀемерисезул хъулухъал, яги гӀарацалъ, яги ришватаз, яги нахъасан бугеб къуваталъ. Нахъеги гъолго тохтурзаби, гӀемер рикӀкӀаде щайзе ун гьале нилъер районалда щиб хӀал бугеб медицинаялъул, гьаб дир рагӀаби гуро. Дирго гӀадин ракӀ унтарал тохтурзаби абулеб жо буго гьеб. Щибниги лъай гьечӀел, цӀицӀиял тӀаде рачӀунел тохтурзабиги. Аварагас абулеб буго, жиндир агьлу гурел чагӀи пуланаб ишалде ккараб мехалъ, нуж гьеб мехалъ балагьун чӀа къиямасеб къо чӀеялъухъ абун. Хадуги, хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «من استعملناه على عمل فرزقناه رزقا». Нижеца цо чи тараб мехалъ пуланаб хӀалтӀуда, дов аварагас нижеца абилъул нилъецаги хабалъи, хӀукуматалъ вукӀа, лъица вукӀаниги цо чи хӀалтӀуда тана, «فرزقناه رزقا», гъосие кколеб гъобаса ризкъиги бихьизабуна, ай мухьги бихьизабуна, моцӀалъе анкьие. «فما أخذ بعد ذلك فهو غلول», абулеб буго аварагас. Гьелдасан тӀаде жинца босараб жо, гьеб жо кколила бикъараб жо, гьеб жо кколила хӀарамаб жо, абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьанже гъоб хӀадисалъе нахъеги гӀалимзабаз шархӀ гьабулеб буго. Мискинал, загӀипал, факъирал чагӀазе щвезе кколеб боцӀи, яги гӀаммаб халкъалъул гӀаммаб маслихӀаталде хвезабизе кколеб букӀараб боцӀи, гьав чияс жиндиего босараб, гьеб жо кколила бикъараб жо, гьеб жо кколила хӀарамаб жо абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Цебехунги гӀемер бицана, диналъул вацал. Гьадаба Москваялдасан бусурбаби гурел чагӀаз гьаниб Дагъистаналде бусурбабазе биччараб чанги-чанги маслихӀатаб нухал ратананиги, щиб жо батананиги, биччараб боцӀи, жакъад бусурбабаз бусурбабазе щвезе толеб гьечӀо. Гьеле гъоб аманат хвараб заман. Жинда бажарулеб батичӀунани, хӀал тӀаде босичӀого тезе ккола. Ва цо къоялъ Абу Зар асхӀабас абулеб буго аварагасда: «Я Бичасул Расул, цинги дуца дихъе гьале гьабги-гьабги пуланаб хӀалтӀи щай кьолареб, Бичасул Расул?» Аварагас абулеб буго: «إنك ضعيف وإنها أمانة». Я Абу Зар, мун загӀипав чи вуго. Гьеб дуца тӀалаб гьабулеб хӀалтӀиги гьеб кӀудияб аманат буго. «وإنها يوم القيامة خزي وندامة». Къиямасеб къоялъ гьеб хӀалтӀи букӀинзе буго, цинги мун къватӀи чӀвалеб, мун пашманлъулеб жо. Бокьарав чияс гьедин букӀинзе буго гьеб хӀалтӀи тӀаде босараб жинца. Лъие хутӀун, «إلا من أخذها بحقها وأدى الذي عليه فيها». Гьев чиясени хутӀун, жинца кколеб хӀакъалдалъун тӀаде босарав, ай, жинца тӀалаб гьабун гуро, жамагӀаталъ батананиги, цинги лъица батананиги гьаб жо гьабе, вац, мун гьалъие агьлу вуго абун гъов цевеги рехун, гъосасан тӀалаб гьабураб мехалъ, гьесиеги хутӀун, гьелдаги лъугӀичӀо жеги, гьесги гьагъаб тӀубазе кколеб гъолъул хӀакъ хӀалтӀул тӀубараб мехалъ. Гьел чагӀазе хутӀун, хутӀаразе гьеб тӀаде босараб хӀалтӀи къиямасеб къоялъ букӀинзе буго, пашманлъиги къватӀибчӀвайги абулеб буго. Цо къоялъ доб фурсал рахараб заман букӀана ГӀумар асхӀаб радияллагьу гӀангьу халифалъун вугеб мехалъ. Фурсалги рахъана, цинги доб Кисраязул, дозул кинабго бечелъиги бахъана. Доб бахъарав цевехъанас битӀун бачӀунеб буго ГӀумар асхӀабасухъе Мадинаялде кӀуди-кӀудиял гохӀал гӀарац-меседалъул. КӀуди-кӀудиял гохӀал. Гьанже гъоб щвана Мадинаялде. Мадинаялде щвараб мехалъ, гъоба бугоан, тарихалъул тӀахьазда хъвадухъе, цониги зарра камичӀого. Ай, гьитӀинаб жогицин камичӀого гьагъадин щун бугоан добасан, доба чамалиго милха, чамалиго километралъ рикӀкӀасан битӀараб жо гьаб бечелъи, гьаб гӀарац-месед. Цо зарра камичӀого щун бугоан ГӀумарихъе радияллагьу гӀангьу. Гьанже Ибну Жаририца хъвалеб буго, дов ГӀумар асхӀабасухъе радияллагьу гӀангьу Кисрал дов кутакаб хвалченха, тӀад гӀарац-меседги бекьараб, кутакаб жавгьаралги рекьараб хвалчен ГӀумар асхӀабас кодоб ккураб заманалъ, гъос абунила: «إن أقواما أدوا هذا لي ذو أمانة». Доб добасан битӀарал чагӀиха, цинги битӀун росарал гьалги, доз кьун бугила гьаб боцӀи божарал чагӀазухъе, аманат бугел чагӀазухъе абун, щибго камичӀого батараб мехалъ гъодин абулеб ГӀумарица. АскӀов вукӀарав ГӀалица абулеб радияллагьу гӀангьу: «إنك عففت يا أمير المؤمنين فعفت الرعية». Я муъминзабазул амир, тӀоцеве мун вацӀцӀалъана. Мун вацӀцӀалъараб мехалъ гьаб дур халкъги бацӀцӀалъана. Жакъа гьеле гьедин буго иш. ТӀаса гъоркье чороклъун буго, тӀаса гъоркье бикъулебги буго. Ва гӀодов вугевас бикъараб мехалъ, тӀад вугев вуцӀцӀухӀун чӀезе кколев вуго. Аманат хун буго, диналъул вацал, аманат хун буго. Ва ахир гьабун, заманги лъугӀун буго нилъер, нилъедаго цо бичӀчӀун букӀинеха. Дов цересел чагӀазул аманат кинаб букӀарабали. Абу ХӀанифа имам радияллагьу гӀангьу. Цо къоялъ асухъе ячӀун йиго цо гӀадан, хамги босун: «Я имам, гьаб жиндир хам босейила», – абун. ЦӀехолеб буго ас багьа: «КигӀан багьа кколеб дур хамил?» Гьалъги абулеб буго: «100 диргьам буго, имам». Абу ХӀанифаца абулеб буго: «Ккалила, батиларила, гьединаб багьа букӀинзе рес гьечӀила». Гьалда ккана жив махсарде кколей йигин абун, кигӀанхъасинги бугеб цӀехана гъолъ рази гьечӀого. Гьас абулеб буго: «ЦӀикӀкӀун бугила гьелъул багьа». Нахъеги абулеб буго: «Дуца дун махсарадейищ кколей йиго?» Цоги даран-базаралъул чиги ахӀун, досда цӀехолеб буго: «Гьалъул багьа кигӀан кколеб хамил?» Гьас абулеб буго: «150 буго». ГӀажаиблъи гьабулеб буго гӀаданалъ. Ай, жакъа нилъер даража, нилъер макъам гьаб бакӀалда кибе бортун бугеб, диналъул вацал. Цо гъодинаб учузаб жо батараб мехалъ, нилъее батӀалъи букӀунаро гъоб бикъараб букӀа. Кинаб букӀа батӀалъи гьечӀо, яги гьаб Абу ХӀанифал ккараб киниги, гъосда лъачӀого гъоб бичулев чияс ошибка ккун, учузго бичулеб батун батӀалъи гьечӀо нилъее, учузго щвараб жо нилъеца гьаб доб цӀехечӀого сразу босун тола гъоб, нилъго бергьаралдаса. Гьале гъоб аманат. Диналъул вацал, гьедигӀанго цӀакъ цинги хьул босунги гуро гьаб хабар бицунеб бугебха. Ну, кинниги гӀам гьабун букӀуна кьолеб къимат. РакӀ унтун бицараб хабар буго, лъидагӀаги квешги ккун батанани. Цо мисал дида гьаниб всё равно заман унеб бугониги бицинчӀого тезе кӀолеб гьечӀо. Ккараб чӀагояб мисал, цо кӀиго-лъабго сордоялъ вачӀунев вукӀана хӀедаса тӀаде. Боголил какги бан, цо 2 сагӀат араб заман букӀана. Нилъеда лъала гъоб гьитӀинаб туннель букӀараб букӀана, кьвагьарабха, гьанже гъобасан асфальтги тӀун букӀана. Цинги гьаб Рамазан моцӀалъ букӀарабали, гӀодобе чукӀунги бачӀун, гъобасан цинги сверун обход гьабун букӀана нухалъул. Гьанже гъове щвараб мехалъ, гъоба буго машина, доба чукӀараб бакӀалда кьурулъги речӀчӀун, аварияги абун. КъватӀире рахъун, цинги гьитӀинаб-гьитӀинаб лъутӀа къотӀун, гӀолохъанал рос-лъадиги руго. ТӀаде щван цӀехолев вуго азаяс щиб ккараб жо, гӀазу-цӀерги гьечӀо. Цинги тормузищ кквечӀеб, кьижунищ ккарав абун, гурила абулеб вас. Жив унев вукӀанила хъахӀаб паласа ккун цеве. ЦинтӀаго паласаги лъугӀанила, гъоб сагӀаталъ жеги кьурулъ речӀчӀанила. Гьекъонги рукӀинчӀо гьал дида лъалеб бакӀалдаса. Жиндир алъул канлъи дагьаб букӀанила. Гъобго къоялъ шагьаралда вугев чи вуго гьав, эхеде вачӀунев чи, цояс тункун машингун бекканила жинде цояб фара. Цинги жив магӀарухъе гӀемер щвев чи гурила жив, гьаб нухги жинда эхеде унелъул бихьун букӀанила, тӀадвуссун рекӀеда букӀинчӀила жинда гьаб. Жив унев вукӀанила хъахӀаб паласа ккун, речӀчӀанила жив гъова. ЛъикӀго зарал ккун буго машинаялъе. Диналъул вацал, гьаб нухалъул гурони щив вугониги чи тӀад тарав, жаваб кьезе кколев. Дир гьадинго цӀакъ ракӀ бухӀана гъов чиясда. ЧӀухӀараб машинги букӀинчӀо гъосул, гъоб къачӀазе кканани гъосул гъоб машинадул багьа унаха хӀакъаб жо. Гьале гьадинаб къагӀидаялъ, жакъа аманат бусурбабазул хвараб мехалъ гьадинаб вагӀза гьабичӀого чӀезе кӀолел гьечӀо. БитӀунги бичӀчӀа, къабулги гьабе киназго, дидасан байбихьун. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.